No tere jälle siis, nagu pealkirjas näha, siis on meil uus kliendi ratas, vahepeal siia midagi uut ka, polegi siukest ägedat ratassi meil käinud. No ilmselgelt, kuna rattaid on nii vähe käinud, siis ei saagi olla. Aga tegemist on 2006 aasta Suzuki SV650-650S-iga. Põhimõtteliselt siin midagi keerulist pole, tavaline hooldus, õlifilter, õhufilter, pidurivedelikud, veoketi komplekt, no veokett kontrollide ja kui on vaja, siis terve komplekt vahetuse koos sammakatega. Ja mis siin veel oli, ma panin siin kirja ka. Akuklemmidele, siin ei mitte midagi. Akuklemmidele, poldid, mutrid ja tagumised suunad otsida. Põhimõtteliselt jah, need on kadunud siit. Mul on komplekt olemas, et proovib neid. Nad on küll imelikult kahe stopper seibi ja mutri või tavalise seibiga. Ta jääb jube kaugele jääb, aga eks saab natukene, kui see veel see akuklemm ise ka peale tuleb, siis on natukene, saab natuke alt aidata, äkki loodetavasti. Ja siis on, ees on siuksed tavalised pisikesed suunad, valged ja taga on siuksed kobakad, oransi suunad, klaasiga. Ma proovisin leida samasuguseid taha, aga ma pole veel leidnud, et põhimõtteliselt igal pool on ainult sellised, nagu mul siin komplekt on juba, põhimõtteliselt peaksid olema isegi samad. Vist on täpselt samad, lihtsalt oransi sellega, aga ei pakuta valge klaasiga. Ja ma vaatan, ma proovin veel leida, mis siin saab, seda on lõpuks kliendiga vaja rääkida, aga väiksemaid ta siia tahab, need on päris kobakad siin taga. Aga alustame sellest, et võtame istme maha, istme saab kätte, see plastik maha, teise pool plastik maha, all on poldid, saab istme kätte, paneme aku peale, kontrollime üleüldiselt kõik tuled asjad üle, kas kõik töötavad, põlevad, teeme läbisõiduspildi, paneme läbisõidukirja ja üleüldiselt vaatame, kuidas kettad on, kuidas klotsid on, kas klotsidel on veel mustrit järgi. Teeme siukse ülevaatuse ära ja siis mordid, kas lekkivad ei lekki, et kui lekkivad, siis saab ju sellest kohe öelda, et need, kas teeme või tee ja kõik siuksed asjad. Vaatame, mis leiame, aga praegu võtame istme maha, aku peale, tuled, kõige kergem asi. Jep. Väike tiir peale tehtud kettad on ilusad, klots on korralikult järgi. Siis, mis veel? Mis ma avastasin, oli siin. Jaotusvedelik. Kas siit on näha? Siin all. Siit väga hästi siin kaamerast näha jälle. Ta on siin all. Fulli level on siin üleval. Ja see tase on seal täitsa all. Et jah, ma ei tea, kas me vahetame siin jaotusvedelikku või mitte, aga juurde peab see nagu nii panema. Siis, ketti tuleb ikka päris siit. Ta liigub siin ikka, ikka liigub. Aga ma vaatan, manuaali järgi on ka kirjas, kuidas seda testida. Et põhimõtteliselt polt lahti, kett täiesti pingule tõmmata ja siis mõõta nende lülide vahe või pinnide, siis nende pinnide 21 pinni vist pidi lugema ja siis mõõtma ära, palju see vahe on. Selle järgi siis teab, kas on veningkett või ei ole. Ja tegelikult rehvist ka väga palju järgi pole, et ta on täitsa otsas siin tagumine. Mõned asjad siin tahaks vahetust. Need ütleb ära ja siis praegu teemegi, hakkame tegema seda ketti siis. Pingutame, tõmbame täiesti pingule, mõõdame ära selle vahe, palju on ja siis teab, mis täpselt saab.
Ja ikkagi läksid siuksed poldid kasutusse akul, sest et neid ei ulata mitte kuidagi. Neid seibesid kätte ei saa. Ja siin, no ma ei saa seda. Põhimõtteliselt las olla siuksed, mis saab alati kätte ja alati tagasi ka panna niimoodi, et ei ole vaja kuidagi aidata neid klemme, et nad külge läheksid sinna keermesse. Ot, need sai tehtud. Teeme ketti. Keti lülide vahe mõõdetud, ehk siis nagu siin on, lugeda 1-21 ja siis mõõta ära 319,4 milli. Ta on suhteliselt piiri peal natuke isegi üle. Ma proovin näidata ka, kuidas ma siis selle mõõtsin. Põhimõtteliselt esimene lüli on siin, võtsin selle poldi järgi umbes keskelt ja paneme selle enam-vähem keskele. Ja 21 on siis siin ammaka juures kohe. Põhimõtteliselt niimoodi, siit keskel ja siit keskel, aga raske on ühe käega hoida, niimoodi. Ja siis paneme selle siia, vaatame, kas saab kohe mõõta ka niimoodi. Zoomime natuke sisse ka. Nii, ja siis, oot, et oleks mõlevalt otsa näha, niimoodi. Ja nüüd siis on põhimõtteliselt palju ta on 32. Ma ei tea, kas seda on näha kaamerast. Zoomin natuke sisse. Nii, 32. Nüüd on äkki näha. Et 31,94 võiks ta siis olla. Et no üli täpselt piiri peal. Suts üle, nii et pigem vahetaks ära selle keti ja jah, siis on selle ka hea, aga ma ei hakka enne midagi tellima, kui on kliendiga räägitud, sai esialgse sinna pakkumisse kett pandud, aga no ma räägin, et no see on täpselt piiri peal, suts üle tegelt peaks nagu nii ära vahetama, eks ma arvan, et on arvestanud ka sellega, nii et selle teeme ära ja siis rohkem ülegi, nii kerge ongi või? Ma hakkan siit juba paaki maha võtma, et jaotusvedeliku paagile ligi saada. Kui on vaja vahetada, siis vahetame, kui ei, siis lisame. Aga õhufilter on nagu nii vaja kätte saada, teeme selle töö ette ära. Ma ei ole ühtegi juppi tellinud veel sellepärast just, et ma ei tea, kas ketti on vaja, et siis ma saan kõik asjad korraga tellida ja kõik on olemas. Et läksime siis, võtame paagi maha. Kui ratast väga palju ei tea, ega siis ei tea. Aga no ma juba, kui ma hakkasin maha võtma, siis ma nägin, et siin on siuke süsteem. No nagu Ducatil ja paljudel teistel veel, kus paagi tõstad lihtsalt üles ja siis saad ligi siin õhufiltrile ja paisupaaki täita. Et jah, ega siin ei olnudki midagi. Tegin juba mutikad lahti ära või poldid, et järgmine kord siis, kui juppid jõuavad, siis tõstan paagi üles, fikseerin millegi ära, et ta seisaks ja vahetame õhufiltri. Ja siis juba oleme targemad selleks ajaks, mis me teeme jahutusvedelikuga. Aga ega praegu elegi rohkem midagi teha. Nüüd on siis vaja suunatuled leida. Kui ma ei leia valgeid, siis peab mõtlema. Ma räägin kliendiga, vaatame, mis ta arvab. Kas võtame siuksed oransid, siis on esimesed tagumised samasugused, aga värv on kahjuks teinsugune. Või on mõte ju, et üldse leedide peale teha, siis saaks ette ja taha samasugused. Aga seda vaatame, et kuidas klient tahab ja jah, ega siin siis praegu ei olegi, praegu on hea, ühe asja saab juba ju siin koha algust maha tõmmata. Aku, klemmide, poldid, mutrid, issand kui kerge. Võt nii, et järgmised asjad siis teeme siis, kui asjad jõuavad, siin on vaja jahutusvedeliku koht uurida ja veokett paneme. Mitte midagi veel. Mina ütleks jah, klient ütleb oma lõpusõna. Aga praegu siis järgmine kord, mis järgmine kord? Sekundi pärast näeme, kui targemad oleme.
ja meie jupid ongi saabunud. Varuosad on lõpuks kohal. Mis meil siin on siis? Vahetusse lähevad mõlemad rehvid. Ees ja tagumine. Esimene oli ka, no mustrit on, aga aasta 2015 aasta rehv. Mõtlesime, et paneb siis juba sellega uue, et teeb mõlemad korraga ära. Siis veoketi komplekt ammas ratastega. Tagumised suunad tulevad, siis siuksed leedid. Et ma ei leidnud valgeklaasiga siukseid, siis tuled siuksed leedid valgeklaasiga. Õlifilter, õhufilter, pidurivedelik ja õli. Ja jahutusvedelikku lisab juurde lihtsalt siia paisupaaki, kus oli vähe. Et siis sellega teeb nii. Ja siis rohkem ei olegi, kui ma hakkan nüüd, põhimõtteliselt ma hakkan esiotsast pihta. Tahaks esirat alt saada, kontrollida lengsulaagrid ära. Ja siis tagarat alt võtta ja siis teha teisi töid siin vahepeal. Et siis saab rattad alt autos visata, need mingeid töösse viia ja samal ajal saab üle töid teha, kui ratas õhus on nii-öelda siis. Aga ega midagi, paneme kaamer püsti, hakkame filmima, mis siin toimu hakkab ja läksime. Ja ongi rattad alt. Esimene tagumine. Keti koja võtsin veel maha siit. Tammakas kätte saada. Natuke läks vales järjekorras mõned asjad, aga kätte sai. Algul võtsin ratta alt ja siis pein tagasi, et veel keti maha võtta. Mõtlesin, et keti on kergem võtta ikka, kui tammaka külles on. Lasin relakaga siit ambad maha. Ma ei taha seda katsuda praegu, aga igates lasin ja amba teise poolt siis siledaks ja siis surusin välja, et tuleb kergemini, siis ei reitsi ka seda, no ei tea ju, kui tugev see komplekt on, pärast läheb katkeki või midagi, pole mõtet suruda nii kõvasti. Korra relakaga lihtsalt pea maha ja kohe tulebki välja. Jah, siin on siis nüüd porikas, vaja ära puhastada, see keti koda siin räigelt täis. Ammasratas ära vahetada, väike ammasratas ja siit ka teeb kõik puhtaks ära, päris sogane, et kõik kohad võiks ilusaks saada. Et jah, siis on hea sellega, siis saame edasi vaadata. Rattad saab ka nüüd viia rehvivahetusse tasakaalustamisse, et jah, teeme siis asju edasi vaikselt, et niimoodi ta mul siin seisma jääb ja või noh, niimoodi, et see seisab siin nii kaua, kui rattaid pole. Aga teeme asju edasi. Enem kui suuremaks puhastamiseks läheb, siis panin siia uvi pärast mõlemad uue ja vanaketi kõrvuti ka. Et no, siin on nad põhimõtteliselt kohakuti. Ja siis lähme sõidame siia otsa.
siin on näha, et ikka päris korralikult viimane ammas või see on siin tift ja vanal ketil on siin. Et see on päris palju on kulunud ikka. No, et ikka vahe on siin täitsa olemas. Et saabki pärast mõõta ära ka siis, kui palju on uue keti see vahemik 21 lüli siis ja võrdleme, palju on, palju see siis nii-öelda kulund on siin. No siit on näha, et siin on ikka no mingi, no päris pool senti vist ei ole, aga ikka siuke lähedale. Isegi võibolla on pool senti juba. Et korralikult. Aga nüüd hakkamegi siis tagumist hammakat vahetama, puhastama asju. Siin on need siis vaiga kõik ilusaks puhtaks küürida. Nagu jah, teeme need ära. Siis teeme ratta puhtaks. Ratta poolt kõik. Ja jätkame teiste töödega siis. Kõik detailid ilusad puhtad. No see sai eriti hea. No seda on ikka mõnus vaadata nüüd. Ja siin sai ka need tehtud plastikud. See kõik ilus läigib. See ilus. Aga üks asja on veel. Sealt see keti kaitse siis tuli nii kergelt ära. Ja miks ta ära tuli nii kergelt? Sest siin oli tükk ära murdunud. Siin on mingi mega seib alla pandud. Ja eks ta kunagi ammul äkki rammurdunud, ma ei tea millal, igatahes midagi on siin suurem seiviga pandud, õnneks see läheb seal tagasi, siit on mingi tükk juba küljest, juu siis on varasemalt ära murdunud, seiviga tagasi pandud ja mingi aeg on ta nüüd täitsa ära painutanud end. Siis ma proovisin seda tükki hakkata ära võtma, hakkasin meisliga, noh see loomulikult käib ringi, see oli täiesti ümar siin, ja hakkasin meisliga ära lööma ja see tükk jäi ainult järgi. Et... Siit murdus siis tükk üljest ära lihtsalt. Nüüd ongi see, et läheb puurimiseks. Algul liimin selle ära. Kahe komponentse liimiga lasta jääb kuivama. Ja nii kaua siis ma hakkan seda seal puurima. Et jah, siuke hea töö siis tuli juurde nüüd. Aga teeme selle korda. Thank you.
Sai siin see plastik nüüd liimitud, nüüd võiks see siin täitsa ära kivistunud olla. See nüüd hoiab siin. Siis tegin siin ikka mõtetud tööd. Puurisin, kõrmestasin kõik asjad, aga sellest ei saanud asja, sest et ma panen siia uue tõmbemutri, ma puurin selle mingi aeg välja siit ja siis ma pean komplekti vastma endal, mul ei ole tõmbe seda tõmbemutri neetijat või tõmbajat siis, et pean selle komplekti ostama ja siis panen siia uue selle üldsegi. Ja siis ma vahepeal, no, nagu siin näha on, ma tegin siin puhastustöid. Seda ma ei hakkanud filmima, siis siin, noh, kaamerat ei ole kuskil heasse kohta panna, et seda normaalselt filmida. Aga selline ta siis sai ikka, no, puhtam, ütleme nii. Et natuke on siin veel vaja mõned kohad üle teha ja siis saab tagasi kokku panna. Et siit alt tuli ikka päris korralik mustus välja. Nüüd on siin ka kõik ilusam, puhtam. Et jah, tõmban veel korra lapiga üle ja siis saab siin kokku hakata laduma juba. Paneb ammaka tagasi ja jah, mõned asjad, mis siin on, katte tagasi ja kõik, mis saab, paneb tagasi siin juba. Ega siin rohkem midagi külge ei saagi panna praegu, sest pärast ma pean siit ketti veel läbi ajama ja siis paneb selle ketti koja siia tagasi peale ja ülend asjad siia külge. Aga no siin ega siin väga midagi olegi. Käigu vaheta hoob veel siin ära kinnitada ja jah, kate peale ja siis on selle korras. Ja siis puurisin siit selle tõmbemutri välja, mis iganes, jah, tõmbemutter. Neetmutter, ma ei tea, kuidas see õige nimetus on. See on nüüd välja puuritud. Ja siis ma puhastasin lihtsalt seda kiike seespool ka siit mustusest põhimõtteliselt piduri või sellest kettiõliste asjast. Ja siis ma avastasin, siin on veel üks plastiku tükk üles, mis on nii ilusti ära murdunud, et ma ei pannud seda algul tähelegi. No siin siuke tunne, nagu siin polekski, ei peakski midagi olema. Aga ta on siit, jah, ära murdunud. Et siin ma siis teen, võtangi siit poolt selle küljest ära. Selle võtan siit ära ja liimime selle külge tagasi. Lasta jääb kuivama, siis saab järgmine kord koos sellega tagasi panna. Siis ma saan siit pealt ka rohkem ilusaks puhtaks teha. Et praegu on ta siin natuke must. Aga jah, ja siis pean kliendilt uurima, mis me selle kohaga teeme, et äkki ma tõmban siin, noh, ta on hästi kobruline siin see värv, et ma arvan, eks see selle tõmbemutri pärast ole, et siit midagi äkki siin liigub natuke või noh, siuke, mina ei tea, ma arvan, et see on selle pärast, et kunagi, noh, tehasest ikka midagi siin lõpuks hakkab kas mängima või liikuma natuke aja jooksul ja siis on siin värvist lahti tulnud võimalik, aga ma ei tea, noh, teise pool selles mõttes siukest teemat ei ole, siit on kõik ilus. Et äkki tõmbab liiva paperiga natukene puhtamaks ja laseb musta värviga lihtsalt spray värviga üle, et ta on kindlasti parem kui praegu jääks, kui mitte teha, et noh, selles mõttes pole vahet, kas see on spray värv või siis on ta siuke, et spray värvist on mingi hetk, mingi aeg ikkagi kasu ja kaitset. Võt nii, aga võtan siit selle tükki ära ja liimin ta külge tagasi. Sai siin ka siis maha võetud ja jälle värv tuleb lahti siit, et ma ei tea, miks tuleb, miks siuksed osad kohad. Võibolla siis siin on äkki õõrunud see porikas ise vastu ja siis, no siin on ka näha, et siin taga on vastu õõrunud see, seal on kohe jutt sees,
Et jah, äkki tõmbab kõik siit üle, äkki tõmba, eks vaata, mis klient arvab. Aga siin on tehtud ja siia ma panin ka siis liimisin siia tagasi. Lasta nüüd siin kuivab, toetab siin, et pikali kukuks. No nii, aga ma arvan, et tõmbame selleks korraks osa kokku, et mul on vaja nüüd kliendilt uurida, mis me teeme, kas me värvime asjad ära. Ja siis põhimõtteliselt järgmises osas teemegi, paneme selle tõmbemutri tagasi ja siis kui ma selle komplekti saan, ma pean selle ära tellima. Siis saab selle teha ja rohkem ülegi vaatame korra, kas üldse midagi see kord maha ka saab tõmmata siit või ei saa. Kas me saime midagi tehtud tarka? Väga ei saanudki või? Mille peale see aeg siis läks? Rehvit viisime töösse. Neid ka ei saanud tehtud põhimõtteliselt. No siis ei on mitte midagi. Tagumised suunad, panin siin külga vaja panna, need leidsin olemas on ja mitte midagi saanud. No võt, siuk osa siis, et mingid asjus ei tehtud, lammutatud siin sai, igast asjus ei tehtud, aga midagi maha ei saa ikka tõmmata, et noh, mingid tööd tuli juurde siin ja jah, no puhastatud sai kõik detailid tegelikult ära, mis on vaja puhastada nagu nii, veoketti ümbert seal, kus siin see kett jookseb, aga jah, tõmbame otsad kokku ja järgmises osas teeme loodetavasti terve selle nimekirja lõpuks ära, siis saab ratta valmis ja klendil tagasi enda. Aga teeme nii, davai, tšau siis!